Bizden devlet nişe aytırga indi. Devlet gраждандарımız Sovetler Soyuzda şitilge barıp aptıra birgenler 200 türlü kalbasaymış anda нәрсе deyip amında bir iki türlü mini barысы sotalar deyip indi ulaqta tualet badraf qağazın sotsalar anda şirat indi mine tualet badraf qağazı uzun bu şirat anardan da uzundurak mesela şunu керек нәрсені таба алмағанlar мен студент шағымда Қаралуйдырын шунда стройканы анда участок жетекшінің орынбасары менің ауылдаш әнесі біздің ауылдаш шул мені енді студент шағымда кіртті дәшкі бірақ та кешкілен келіп шул тігі яшырып қойған екен ол анда неде диван астында мен вагончикта яшайм дейді чешский кафель шуны имеш алып кетті үйіне ебіштірге ол уақытта не шулай дефицит имеш нешенші жылыны болды әлі ол мен шахмат сарайын қараулағанда келіп шықтылар хатта Ельцин ол уақытта бірінші секретарь өлкә комитетінің Карпов келді Мәскәуден Севастьянов космонавт шунда имеш Карповқа бұл ашты да имеш шул тігі сарайыны тантаналы шуна инде Ельцин айтты Карповқа оқып берді орысша айтамайды даже в таком крупном миллионном городе как на Свердловск нет своего шахматного дворца деп шунасын Карпов айтты жауап берді Анатолий гроссмейстер яриди мен екінші китап жазғанда де ол тігі шул Карповның бір китабынан үзікні оқып шықты енді Карповның сөзлері мен деймішті Карпов айта екінші китап жазғанда жазармын енді міне Свердловскіде бар имеш шундай спорт сарайыны шахмат сарайы деп вот шуны айтасың келе шунда шуны нәрсе айтасың келе мен анда қараушы болғаш көзетіп тұрдым келділер да имеш бір кафель ябыштырдылар Бадыровқа аны орысша айтмыш дейді міне бұлай жоғары комиссия высокий комиссия дейлер енді келді обкомнан имеш қарадылар да жоқ ұшамады шулық түнне құптарып ташадылар да жаңа кафеліні ол уақытта бәрібір дефицит не десеңдер енді шуны құптарып ташадылар да ол кафеліні соңыдан енді неттілер нәрсе финскіні келіп ябыштырдылар шунда вот шуны айтасы керек егер әкен уақытта ол халықта болмады унитазлар да хатта имеш келе бит Карпов Севастьянов имеш өлкә комитетінің бірінші Сарқатиба яғни секретары нешегенде моторларға керек аяқ астында ковролин шунда мен қараушы болғанда шунда тігі нейді гардеробта иденге спальникка кіріп жатадыр шунда ковролинда екінші қатта үстеллерде шахмат шунда мен да ятадыр үстелге сағат 5-тен 6-дамы трамвай яңғырай башлыдыр урамда ятадыр мен тұрып бүтән стройка шабадыр анда барып обогревательларын включайтып имеш йылтып вагончикны тезірек келген кішіге тапшырып яңадан келіп мұнда енді тігінде 7-ші арта 7-де келеді халық 8-ші арта мұнда 8-9-ші арта келедір директор 9-да шулай 2-3 жерде үлгіредір міне шуны айтасың келе қазір міне мегастрой мәселен мегастрой міне қарағыз жемағат міне орттан башлағыз нәрсе деген юрт деген көрдіңіз ме юрт мен аны ілік ихтибар еткенім міне шул нәрсе генә жоқ енді қызықсынмай кіші нәрсе һәр қайсында бар білесіз ме һәр қайсында бар енді міне бірсін нәрсе ярышалар бір-бірсінен алда боласы келелер міне шундай уақыт келді міне нәрсе енді міне мен білмеймін енді өзіні үшін етелер ме кіші әлі бір-бірсінен ярышып мақтанып шулай алда боласы келелер ме міне шуны аңлай алмаймын енді алардың йұртларын жетіштіргенлері бір шилеген еменді бет 2 ай қаладыр ноябрь декабрь ударный двухмесячник деп атап енді анда иманын үшкіріп қарқайсын тігі совещаниялар уздырып ақыра бақыра қырып жүйіп
тизрәк имеш тапшырырга кирәк дип, яңа елга шунасын имеш рапорт җибәрергә, фәлән имеш квадратный метр имеш ни урысча әйтмеш жилья сдан дип мактанырга, тегендә рапорт Мәскәүгә җибәрергә. А соңдан январь-февраль урысча әйтмеш мертвый сезон, анда әкрен-әкрен теге комиссия кабул итә дә, аларны урысча әйтмеш руки выкручивают, шунасын алар имеш кул куялар да, а январь-февраль әкрен-әкрен теге кайдан җитмәгән ниләрен әзерләп, яңадан инде куб җитеп, шуны яңадан ямап эшләгән булалар. Шуны әйтәс килә, гел комснабка барсам, шул материаллар язып тәнкыйтьләргә теге позиция диләр. Менә мондый материал җитми, мондый материал җитми, мондый материал җитми. А шуңа карамастан штукатурларга, малярларга авыр мәлләшләре күп түлиләр. Алар пенсияны күбрәк хәзер алалар. Вакытында шул, ну, белмим инде. Көнләшергә ярамый, ул эш җиңел нәрсә түгелдер, минемчә. Вот. Әле мин 1997 елнымы, әле бүтән елнымы, әле кайчан булдым Төркиядә булганда, Истанбулда төрекләргә әйтәдер, менә мәйтәм бездә ярым миллион, ягъни ярты миллион халык инсан мәйтәм шәһәрдә, hepsi parasız verdiler insanга, ни даира, ягъни квартира бушлай бердиләр мәйтәм, ул шанмыйдыр. Шунда хөкүмәт имеш бирә. Ну, белмим инде, 2-3 яклы инде ул да, мәсәлән, хәзер сөйлиләр ул имеш. Барыбер бүтән яктан ди кеше яшәмәде. Хак, ул сүзләр бер ягыннан. Менә хәзер алар мактаналар, машина, ул вакытта имеш машина булмады ди. Тагы нәрсә имеш, телевизор андый нәрсә. Ул да менә Америкадан килгән нәрсә, ягъни итеп туктап тормыйм анарда инде. Мәрхүм Михаил Сергеевич Горбачев җитәкче булгач әйткән, генераль Хатип, 2000 елга һәр гаилә имеш бушлай фатир алачак дип. Белмим менә. Бу менә ни резкость юк нигәдер менә. Акчаң булмаса, бер нәрсә ала алмыйсың инде. Шуңа күрә әйтәс килә. Ул 2000 елда килде, фатирлар алмадылар. Теге җитәкчеләр, партиядагы җитәкчеләр алар гел халыкка 20 елдан яшибез, 30 елдан яшибез. Ник әйтмәскә инде 1000 кеше, 1000 елдан соң яхшы яшибез дип, мәсәлән, 2000 елдан соң дип. Теге бер урыс язучы классикта укыган инде, онытып та бердем. Баюшки димеш, пора заснуть наконец, послушавши как царь отец рассказывает сказки ди. Шул ата патша имеш. Ата патшалар гел шулай халыкны шатландырып, бер китапханада шуя хатын кыз әйткән, кияүгә чыкканда, ул ди ирем ди эшләми бер нәрсәдә. Ичмасам миңа вәгъдә бирсә, мине шунда да күңелле булыр идем. Әйтәм, менә күрдегезме? Кемнедер хатын әйтә, менә вәгъдә бирә, сүзендә тормый. Шуны хатын кызны каян инде, шуны кешегә һәркайсына шул килешеп торсын инде, һәркайсына менә. Вот аны белмим. Җәмәгать миндә аккумулятор утыра, 15% барысы калды. Монда 1,5 минут калды. Менә инде. Сезнең бәлки теләчәгез булгандыр, сез инде арыгансыздыр минем сөйләүдән, шуңа күрә. Менә аккумуляторда утыра башлады. Менә шуны нәрсә инде тагы бер әйтергә инде тамамлап. Вакыт үзгәрә. А шуңа карамастан, менә урысча әйтмешли, чтоб незыблемыми оставались ценности. Нинди ценности әйтмешли? Ул менә сәламәтлек,